Дұрабаларың. Саха Республикатыгар Российская Федерацияға себәхи онна информатизацияны контроллар управление етінан телевидение уна радиотехнический кейіне бейге канал бұд эфирге тақсытын тоқтотты. Бечет СМИ Олықтақ департамена Российская Федерация бечәкке уна себәске министерстветін кітті кепсететін түмігер бейге канал бұд эфирге тақсыта бұл минутеттен сағаланна. Эйге Саха сирин сонның көріғыд, бүйіңі күн сүрін соннара маннықтар. Аспыт күнерге Республика президенті Вячеслав Штуров Ленский корот күнігер онна чөлігер түхәрі үләтін түміктәхін жағалғар кітінна. Бәғәхә білі күнігер Республика сколары аңларын тәлейділер. Аммаға Солобода тәрелебіде 300 бейхен онна Республика бұрдығы ғынан жырықтамыта 330 сыллағы біле әбелетінні. Республика президенті Вячеслав Штуров аспыт күнерге Ленский улуғығар сырытта. Манна Ленский корот күнігер онна чөлігер түхәрі үләтін түмігер анаммыт жағалға кіттінылла. Әғарды тылы Вячеслав Штуров басытан тұрын олықтақтар әрсіналарын түмігер бүтін дойды көмітінен бүгінгі өрілі күніне дейін білетәді. Салғы Кнеленский олықтақтары Россия президенті Владимир Путины, Республика бастығы президенті Михаил Николаевы, Россия сыллақ бұйығы мәгігі министрі Сергей Шойгуну қағанданым ноқтыры суға. Бұжан алжарқай тақсатын күтті тұтатына чөлгір түйері өлетін салай бұттыры онын өңілері өгізден әтті. Манасерге Вячеслав Штуров Сахасыра Россия сударствотыр қолбаспыта 370 сылын толар сылығар Ленскай бәйтін сторетігер бір сөдіс түйімеға түміктәті. Иннегетін бұл қорат республикал маста қырайын арияр анынан әрі болбаққа бүтін дәліне востокүрдінен нефть, онна газ кейінен болар чинчіләқден әрінерді. Әме бүкін президент бастықайнеттарғана мұтстеллар ұлытығар кітінді. Бұл алросық сынена компания Ленскайге біліға қорат бір кәрі көстөлі ақсерінен болла, онна манны үләбет арасы мұқ жөнін доғырды ғытын кәрі әлейд біленнен болла. Онтон балаған ең бастығы күнігер Вячеслав Штуров Ленскай қорат бастығы күнігерді ағасқолатығар білі күнігер сырытты. Оттон республика вице-президенті Александр Акимов кин корот түбілейге білімін кітті, білісті. Кіне аэропорттың сағалан үгіс объекттер білімдерін көрді, ейітті. Ордук аэропорт, автовокзал, өріс пордың онна корот рынақтарын көғырды, бәреліктәйін бапростары сытытып тұралар ден білетәді. Онна корот түбілейге білімін ортотук сыналады. Бәғәхә саңа үйрақ жылын ағылыта чұрапчылуғын бақсытағы ортосколатығар ураты күнінен болла. Барыс колаларга баланын басты күнүгер үгәс быһытнан үйрәк солгар саңа күтүнәр кырачана олары әгәрдиләһен учутуларга шебеккәләре туттары оскола пет коллективигар үрнәчләргә саңа үйрәк җылынан били күнүнән нәһлия оскола салатата үйрәгли уста отделын берестебителен күндү өлеттер әгәрдиләре буланаста. Уратыта ден босколага баксыны хелеген сайдытыгар улахан кылаты киллер бит савминга холбоско салайрыла хәлҗебит Данил Григорьевич Барашков атын иңери сейде томытылына. Онна кини төлөппет ола республика пенсионный салатын бир салаячта баксыга көмөлөр попечителер обществолорун председателя Петр Данилович Барашков кытынылан тылетти. Келе баксы общество бир тутак члене нелек сайдытыр эме улахан өленитер. Били күнүнө бир уратытынан манна Жакускайтан келе халдаттан хаттар кыттылары болду. Отец Александр она мать Лариса баксы таңнатын диетин себетигине келбиттер. Бу тыынча 905 сыллаға тұтылды бұд. Покров таңнатын диеті бақсы общество оны олақтағы жөн күштерінен реставрацияланылар. Сақасыра Россия кейдеті 370 сылы тұлутығар бұ символ болар бақсы таңнатын диеті чөлігет түйіті әме ұраты солталақ. Кейін қорыққа үс саңыз қолы тұтылынна. Бәғәхә білі күнігер оғылыры өрді күтіті 13 нөмірдәқ, онна сүйірбәхес нөмірдәқ саңыз қолар аңларын тәлегілер. Онтон 8 нөмірдәқ оскола тұтуыта балаған айын басы күнін баттаға түміктенметі. Олар әрі тұтатшылар бұна дейліға күйіске алсан, осколаны қоры түбілейін күн тұттарасан алақтыр. Жукускай корат 18 нөмірді осколата оғын сыллар ұсталарғар үгіз кейеға үйерек сырдығын еңербет кіржағыз оскола болар. Бұл осколаттың республика общественно-политическай онна культурны олығыр бүллер көстер жөн үйнен тақсыбыттыры. Кенерттен жолан Саха Республикатын правительстватын председателін солбиятчы Артур Алексеевы, наука профессора Мира Мишлимовы, Саха эстрадатын бір чағылхай толыра очута Наталья Трапезникованы бәлетек қызы. Саң осколы күлігін балағын ең басы күнігер тұттарар баға барын хен қылы бата. Onun bəğəhə oskola öyrənətçilərə kollektiv universitet kulturuna kiyinigər lineykağa mustarga kühədindiler. Tutu sürün ülete tümüktəmmit. Onlar əri kraskalağın xomuyu ülete biligin dəlbəq. Oslovayga kuxannay оборудование tururulluqtaq, sportivnay sağlağa mostu bürüllüqtaq. Uzasını öyle bitti o. Олгынан баран осколы хочуылная саңа келен таңылла сылжарын соғуя көрдібіт. Тымны уғын кығынақ жоңа бастыдан туран сылағынан қачы баппыроғы сүрін боллаға. Tutacılar sarsırda ağıstan tüyün birge kege deri ülelibit dillerinden sılıktadaqqa ülü tümüge sotur göstüyüqtaq.
Оскола саңа жете ахалларын ордук онуха маныха диери жукаах кыбыллан үйеріне сылжар оғылыр тәйбәкі күйтеллер. Енеке сылларга омук генофондатын қарыстағыңа манна научный чинчини ытыга балача үле барар. Оға енеке кескіле кихи болара бастатан туран иетин тургуттан тутулуктақ. Бүгін Жакускайга улус кылавнай акушер-гинекологтара жақтары ырытын сереттиге өтчат кыз аймақ доробиятын туругар семинарга мұхыннылар. Медицина национальный кинигер саха сиреннехиленетен доробиятын серетти концепциятыгар сөптүбэхиннерен Республика акушер-гинекологтарын ассоциацията доробия харыстабылын андойду таға тәрілтетін кытта жақтары ырытын сереттиге эмтәхинге тренинг семинары ытар. Бүгүнгеттен неделю сата сүрбе биес улус уонна кин корот акушер-гинеколог брастара Москваттан ытчат кинин психолог браха Эльвира Сафина уонна Брюссельтен келесілдер профессор наука доктора Гайны Далян салтатынан эмтәхин уонна эмтәхини тери саңа аныгы немаларын кытта билсияқтыра. Билинги уяға кыхалға үгіз, экология, доробия опсай тургун мөлтәхіне, аргылағын наркомания тұрғаныта, венерическай ырел бәбіта, ВИЧ-инфекция күрдік ырахан ыры турбута, бұ барта оғы жақтар доробиятыгар улахан оқсулақ. Сақа сергер саңа төрәбіт оғы, ие өлүтін көрдөрүті Россия опсай көрдөрүтіттен үрдік. Республикаға бір тыгынчы жақтартан 6-15 сылайы абортын оттырыр. Бұл операция жақтар доробиятыгар кені салғы оғыны төрөтір кыгарре болбаққа, ис туругар өйгер сынатыгар улахан оқсулақ. Бу сыпараны атчатар тугар медиктар улахан өйдөтөр быхарар билени ытыктактыр. Проблема медицинская болбакка социальный хабаннак сөпкө кемигер харстанматтырыттан кыргыттар эдер жакталлар доробияларын эчителлер эбетер багарбат оголорун төрөтөллөр. Мантан сылтан бирагыллыбыт ияга тапталын бидбекке улатыр огоксаны эдбир. Эдер жөн сөбүлеспекке холбахан баран соторор аксаллар оңарда сиетин кытта халар толорута суох жекерген үксүр. Дойду төхөннөн цивилизованный сайдылақта отчонан манны көстүү ағаяқ. Сәретер өйдөтөр үлаға гинекологтар өңөлері улахан. Онан кинлер бұл семинарға пациенттары орды кытчаты эдер кыргыттары кытта үле анығы немаларгар үйерін яқтыры. Көннөрі лекцияларынан, теориянан әрі мұңырданмаққа практическай немалары үле технологиялтын бағылықтара. Бүгүннерге амма лухун олоқтоқтыры иккер көйді көбілеуі белеті әтілер. Ол күрдік амма солободата тірілібіте 300 бейхен, оны республика бұрдығы хыннан жарықтамыта 330 сылларғар анамыт кеңіз қоғаннақ бірахынек жону сәргені түмтті. Амма луха бұрдығынан атырын атырар. Сыллата ұхы енін улатынлары үлете үгеске көбілуйда. Кихи сир бурдугун үйнерен мелиен киле бастан қасыылайы тексерер сыыллақ үле тірілібітер атта. Оның тағынан улус қайыстывалара үрді қачыстывалақ сиеме бурдугунан республика улустарын қачыерге жулалылар. Ол үтіу қолы бұрынан бурдуг бірахынегар сөпті үйнерен болугур онна амма производственный коллективтарын базатыгар бурдугу курдар арастыр агрегаттары үйріләқтігі ғы болла. Бірахынек бір ұратытынан сері қорытуға республикатағы күрәқтірілі біті болла. Болугур нәхелеген атырбыт омаллан серігер отугар 5 улустан уан қаманда бастырыхын көн көрістілер. Олықтақтыр үйрүйлергер бурдуктақ болугурдар механизатордарын қамандада кайыны ситеген төрүттерін үгестергер бәрінейләқтерін өсөтігіл бігергеттілер. Улус кейінігер саңардылыбыт албанат болосатыгар солобода 300 бейхен сыллақ үбілігер анан аты эрген арас быстапкалар бастыңнары честәхін ыры тойук умнулыбат түгенге көбілуйдылар. Өймекөн улуғығар индигер өріс бассейнігар сытар лабынкыр көл жіктете үгіз кейінен тірегер. Номаққа кирбет қарамай жың барын соғын өреті в мире животных бери ытачта Николай Дроздовка ғоләхінінен ученайдар кәлхартталар. Онна көл түгеғар кіржік туғары тынна қарамай бар ден түмікке кәлділер. Бұл бағар улахан балық әбетер қойу балық өре болуын сөп. Ученайдар әхел салғы өлелерге бағарыннылар. Еті күрдік дойдыбыт айылғата ураты жікті туғынан кере. Күхіммет кәлен сирияны көміз дүйінен краскалаты. Күхімі кейі күлбітінен. Саңа үмітіне дейліға үтіі настроенияны сетихіні бағарабын. Манан сонуннар тахарыларын түміктүй бүт, көрсек қадері. Сегодня в выпуске. Президент республики Вячеслав Штыров принял участие в праздничных мероприятиях, посвященных Дню города и окончанию восстановительных работ в Ленске. Готовность Якутска к юбилейным торжествам в плане благоустройства и озеленения средняя. Такой вывод сделал вице-президент Александр Акимов. Чтобы не нарушать традиции, дети пошли в школу 1 сентября в воскресенье.
Добрый вечер. Служба информации продолжает свою работу. По предписанию Госсвязьнадзора Российской Федерации по Республике Саха унитарное предприятие «Телевизионный центр телевидения и радиовещания» сегодня приостановил вещание нашей компании. После переговоров Департамента по печати, СМИ и связью с общественными организациями с Министерством по печати и связи Российской Федерации достигнута договоренность о возобновлении вещания НВК Саха с 20 часов 35 минут местного времени. И к основным событиям. В минувшие выходные президент Вячеслав Штыров побывал в Ленске, где принял участие в праздничных мероприятиях, посвященных Дню города и окончанию восстановительных работ после наводнения 2001 года. Первым в рамках праздничных мероприятий прошло открытие памятника часовни пожарным города Ленска, которая была освящена отцом Владимиром Ленского прихода. На стадионе «Алмаз» состоялся праздник с возрождением город Ленск и парад шествия всех предприятий Ленска, участников ремонтно-восстановительных работ. А президент Якутии Вячеслав Штыров вручил многим из них государственные награды республики. От правительства Госсобрания Республики главе администрации города Ленска в его лице всем ленчанам был вручен приветственный адрес за мужество, самоотверженность и упорство. Вы знаете, в прошлом году некоторые горячие головы говорили, Ленск надо перенести, Ленск надо стереть с карты нашей Родины. Даже название такого не должно быть Ленск. Насколько всех это напугало. Ничего подобного. Вопреки всем и всему, наш город был, есть и будет стоять уверенно на берегах реки Лены во благо России, во благо Якутии, на радость всем ленчанам. Как символ возрождения, теперь набережная реки Лена, укрепленная на 19 километров бетонной стеной в районе бульвара имени Ягнышева, будет украшена 22-метровой стелой первопроходцев, изготовленной акционерной компанией «Алроса» по проекту ленчанки Светланы Юрасовой. В завершение Дня города набережная Лены стала центром концертно-развлекательной программы с участием артистов российской эстрады. А 1 сентября в школе номер 1 города Ленска президент республики Вячеслав Штыров, заместитель председателя правительства Евгения Исаевна Михайлова поздравили учащихся и учителей старейшей Мухтуйской школы с Днем знаний. И в минувшие выходные вице-президент республики совершил очередной объезд города в сопровождении представителей министерств и ведомств. Готовность Якутска к юбилейным торжествам средняя. Такой вывод сделал Александр Акимов. План маршрута был составлен заранее. Александр Акимов и представители министерств и ведомств посетили стройку ветеранского дома в 202 микрорайоне, реконструируемый Государственный театр оперы и балета, строящуюся 17-ю школу и другие объекты. Известно, что для эффективной подготовки к праздникам районы города были разделены и отнесены к подведомству министерств и ведомств. Таким образом, ответственные представители держали ответ по своим объектам. В свою очередь, Акимов сделал замечание и выразил недовольство по готовности отдельных районов. Так, на днях будет закрыт рынок Белоозера, который после неоднократных предупреждений так и не был приведен в соответствие с санитарными нормами. Что касается рынка автозапчастей, расположенного недалеко от рынка столичный, то уже в этом месяце он будет перенесен. Вице-президент также побывал в авиапорту, речпорту и автовокзале. То, что мы увидели, конечно, нас сегодня не удовлетворяет. Это из рук вон плохо. Я считаю, что мы должны навести там порядок и речпорту, аэропорту, и автовокзале. Вот где большое скопление людей и скопление большого транспорта. Александр Акимов призвал всех жителей Якутска принять активное участие в озеленении и благоустройстве города. По его словам, подобные мероприятия не должны носить единовременный характер, а должны проводиться всегда. В этом году 1 сентября совпало с выходным днем. Но чтобы не нарушать традиции, школьники и учителя отпраздновали День знаний по календарю. В этот день дети с букетами цветов пришли в родные школы на торжественные линейки, где и прозвучал первый звонок. Празднование Дня знаний в этом году совпало с воскресным днем, но по приказу Управления народного образования его отметили по календарю в первый день сентября. Этот день для первоклассников первый, а для выпускников уже последний. Может быть, поэтому они волновались больше всех. Поздравляю с 1 сентября, чтобы все хорошо учились, не болели и получали пятерки. Я желаю всем выпускникам, чтобы они хорошо закончили этот год и поступили обязательно в те вузы, которые они уже загадали. Особую радость этот день принес учащимся и учителям средней школы номер 20 города Якутска. В этом году они будут учиться в просторных и светлых классах новой трехэтажной школы. Мы так долго ждали 1 сентября. Я очень рада, что мы учимся в этой школе.
Новые школы детям подарили администрация города и Министерство образования. Кроме 20-й, еще в нескольких школах города Якутска справят новоселье. Мы очень рады, очень волнуемся, все дети, родители, гордимся нашей школой, нашим храмом знаний. На торжественной церемонии открытия нового здания памятника Героя Советского Союза Федора Попова, имя которого присвоено школе, присутствовали почетные гости. Ими были сказаны слова напутствия как самим учащимся, так и их учителям. Поздравляем всех с Днем Знания! Сегодня в управлении Министерства по налогам и сборам прошла пресс-конференция. Начальник управления Андрей Федотов назвал ее своего рода началом разговора с налогоплательщиками. В последнее время в налоговом законодательстве произошло много изменений. Появились новые налоги на прибыль и на добычу полезных ископаемых. Андрей Федотов рассказал прессе и об итогах первого полугодия. Мобилизация налогов и сборов увеличилась почти на 40% по сравнению за этот же период прошлого года. В целом поступление средств идет по нарастающей. Но задолженность налогоплательщиков выросла на 7%. Это негативный фактор, поэтому налоговики поставили себе задачу до следующего года понизить процент примерно в 2 раза. Задолженность – это одна из самых острых проблем на сегодняшний день, и управление решило бороться с ними самым серьезным образом. В прошлом году было введено положение о погашении долгов крупным предприятиям. Это те предприятия, которые обеспечивают 80% поступлений в бюджет. Но 61 предприятие не выполнило эти условия. Пришлось приостановить процесс. Теперь управление намерено вновь восстановить погашение задолженности. Тем самым предприятиям дается неплохая возможность работать дальше. Также существует новое положение о списании безнадежных долгов. Это те долги, которые не имеют перспективы и только отягощают бюджет. Снизились и выездные налоговые проверки. Теперь налоговики не выезжают к частному лицу, а могут проверить цифры в базе данных. Тогда и получается, что данные бывают разными. Мы вынуждены будем обращаться в правоохранительный орган с одной простой просьбой. Выяснить, куда делись доходы. Поскольку деньги потрачены, а никакого результата предприятие не получило. Это уже укрывательство, умышленное укрывательство доходов. Налогоплательщики говорят о том, что не знали того или иного закона. Но работники управления Министерства по налогам и сборам говорят, что незнание законов не освобождает от ответственности. И теперь укрытие от реальных доходов невыгодно самим руководителям предприятий. Ни для кого не секрет, что из числа великих российских спортсменов редко встретишь представителей нашей республики. Это не говорит о том, что у нас нет талантливых ребят. Талант у детей есть, но его нужно своевременно развивать. Так, еще год назад никто не знал о 12-летии художественной гимнастки Виолетте Ивановой. За год упорных занятий и тренировок в Московском центре олимпийской подготовки по художественной гимнастике девочка стала выступать по программе кандидатов в мастера спорта, стала вторым призером открытого первенства Вологодской области, а также вошла в десятку лучших на чемпионате России в своей возрастной категории. Первый год обучения в Москве дал большие результаты, очевиден и быстрый спортивный рост. Виолетта занималась год в Москве в школе Олимпийского резерва у Винер Ирины Александровны и очень сильно добавила. То есть за год девочка, будем говорить так, выстрелила очень-очень сильно, ее считают перспективной. Виолетта тренируется по несколько часов в день. Ежедневные занятия сформировали упорство и стремление девочки идти к заданной цели. Разумеется, ведь на глазах Виолетты тренируются такие великие спортсменки, воспитанницы Ирины Винер, как Алина Кабаева и Ирина Чащина. Поэтому есть у юной художницы и свои идеалы, и свои мечты. Кем ты хочешь стать в будущем? Олимпийской чемпионкой, а пока хотя бы Россией. Те малые 10 дней, которые Виолетта провела в Якутске, также были посвящены тренировкам. В стенах родной детско-юношеской спортивной школы девочка давала мастер-классы юным художницам. 31 августа Виолетте исполнилось 12 лет. За 7 лет занятий художественной гимнастики девочка добилась многих успехов. А сейчас же Виолетта является основной, главной надеждой не только тренеров республики, но и России. И это все новости на сегодня. За развитием следите в нашей программе. Всего вам доброго и хорошего настроения. Круглосуточное такси 5. Вообще говоря,